Îslamîyet şar, temamê şarî felaket dîyo. Yanî Îslamîyet zerar zîyan dîyo, felaket dîyo. Ço pê înam nîkerdo, pê bawerî nîardo. Çira wextê pêxember tikî tabê pêxember bî, şarê aw zeman vatên, "Haulâi garre dînuhum", inê dînîn îna xapîno. Inê pêr serserî, pêr feqîr, perîşan, baldiri çiplak, zût, viran, serserî vatên. Inê na dima meşêrên. Inê xwu benî hîlak, benî felaket, pênîyê hîlak, felaket, yin dima meşêrên, inê na ra biremên. Vatên, zaf vatên. Kam tabî Hezret Muhammed bibê. Îmam Hezret Muhammed biyardên pê henek kerdên, pê huyên, heqaret ci kerdên. Yo felaketê, yo musîbetê zonên. New lakin pênî vacîşî ay pêrinan bi zur. Yê ay çik yî musulmanan rê vatên ame însarî. Riswa bî, bî çinî, xakî yeksan bî şî. Îslamîyet bi ezemetî xwu, bi xalibîyetî xwu tekamul kerd. Her kes Îslamîyet zaf çîk rind o, saadet, selamet û saadet û zana dima şî, aye nêşî pîşman nedamet kerd. Êr anc êno. Îslamîyet çîk xerîb o. Kam misilmanî xwu di biyaro ca, ewamirê Homê xwu di biyaro ca, ewamirê Peyxamberê Homê xwu di biyaro ca. Her kes înî rê vano ino delû, serserî yo, dinya ra çîk nêzano, yo ezîyetêk veng dano xwu, yo zehmetêk bêmana xwu rê virazeno. Ino çî pênî enê felaket o. Her kes inka envo Îslamîyet. Lakin mutleqa çend serrî bîn nizdî de Homay Teala di dinya de nêku de, dinya de Îslamîyet ano yo derecêk. Heçî duşminê Îslam, heçî ki Îslam xirab ramojna, xirab vato, vatişîn pêro beno zur. Pêro riswa benî, felaket yin dewam keno. Homay Teala serbestîyet, hîratî, saadet, selamet, rindî Îslamîyetî musulmanan zahir keno, aşîkar keno, temam keno. Ina ay ra ez wazena ino nîmetêk musulmanan rê virazîyeno, Homay Teala şima rê jî virazo. Şima jî bikiro şirîkî yin. Şerefêk hem dinya de hem axiret şima rê şeref virazo. Çimkî dinya zaf nêmendo. Ina ay ra Peyxamber vûn, zemanêk mehşer de tikî ummetê mi ra tikî cemaet yên, tikî fîrqe yên, rî yin zê aşmê 14 şewî zeman keno, munewwer o. Bi nîmet Homê taltîf, mutalattîf o. Homa nîmetî xwu yin îhsan keno, cilanî yin her çî. Şarî mehşer vono, inê eceba peyamberî, inê tikî van nê, inê şuhedayî, tikî van inê salihîn, sadiqîn. Vanê ine o, vanê inê nê peyamber nî inêna. Inêna ay şima vanê sidîqîn, şuheda nî. Inê axirî ummetî Hezret Muhammed. Hezret Muhammed emel kerdî. Tu xwu de tatbîq kerdî. Xwu de ardî ca enêne ay. Ina ez vana, aw peyamber medi kerdo. Ma xwu bikirî layîqî aw şeref. Wa aw şeref ma rê bo. Ma di îtaê Homê xwu di raşt bî. Di îtaê peyamberî xwu di raşt bî. Wa hok tedi çinî bo. Pêşimanî wa tedi çinî bo, wa ma apê nîrî. Ma gerek daîma aver şêrî. Wa ço di ma di hoka nîvîno, dirîtî nîvîno, xîlafî vatişî ma wa fêl efal ma nîvîno. La çira? Homay Teala jî vano, "Kebura maqten indallahi en tequlu ma la tef'alun." Zaf pîl beno cezeyê guneyî. Aw çî ku şima vonê, o di xwu di nîyanî ca. Fî'l nêkeno vonê. Ina ay ra gerek ma heçî çî ku ma vonê, gere ma bikî. Heçî çî ku ma kenî, gere ma vajî. Çî ku ma nêkenî, gere ma nêvajî. Çî ku ma nêvanê, gere ma nêkî. Çira cezeyê pîl o. Ina ay ra gerek ma ewil di xwu di yo îtîqadêk zaf raşt biyarî ca. Aw îtîqad gerekî şibhê aw îtîqad çinî bo. Di merdiman de şibhe bibo, merdim temamî nîyano ca. Ino musulmaney gunî kên, bêemrê Homê, peyamberê Homê kenî, sebeb îtîqadî yin temam nîyo. Bawerê yin bi tikî çîyan est, bi tikî çîyan çin o. Heçî çî ku bawerê yin tedi çin o, ay gunan kenî, ay gunan kenî. Ina ay ra gerek ma zaf di xwu di tetbîq bikirî, îtîqadê sehîh xwu di biyarî ca. Baw îtîqad gere bawerê ma pê bibo. Ma gere bizanê Homay Teala heq, raşt, mewcud, mabud. Senî Homay Teala mewcud û mabud û şek û şibi çin o, vatişî Homê jî en raşt o. Şek û şibi tedi çin o. Heçîk vatişî Homê emrî Homê. Çîk Homay Teala emir kerdo. Senî Homay Teala heq û raşt o, aw emrî Homê jî en heq û raşt o. Tede zur çin a. Tede xîlaf çin a. Tede zerar zîyan çin o. Tamam o. Kam aw emrî Homê Teala xwu di biyaro ca, beno layîqî seadet. Hem dinya de hem axiret. Ina ay ra, ina bi çi beno? Bi îtîqad beno. Merdim gere en îtîqad bikiro, di eqlê xwu de, di xîyalatê xwu de, di her çîyê xwu de en îtîqad bikiro, bawerêk en xwu de biyaro ca. Wextê ci rê yê ame vatiş, Homey Teala vat û emir kerdo. Gere vajo belê, ino emir seadet, selametî mi tede est. Rindî, selametî tede est. Eger di inî emrê Homê xwu de biyarê ca, bîla şek ez resena seadet, mi rê kar, seadet, selamet, şeref, heysîyet virazîyeno. Gerek ên xwu de biyaro ca, heçî çî ki Homey Teala heram kerd, nehy kerd, mene kerdo, qetîyen tede kar çin ya, tede menfeet çin o, tede seadet, selamet çin o. Temamen zîyan o. Felaket o. Merdiman riswa keno. Merdiman kişeno. Ay ra gerek merdim ci ra biremo. Eger en îtîqad çinî bo êro. Ino îtîqad eger ma de mewcud nêbû, ma nêşkên îtaê Homê de dewam bikir. Ma nêşkên îtaê Peyxamberê Homê de dewam bikir. Çira? Her kes, zaf însanan îtaê Homê de zerar zîyan vînen. De bêemrî Homê de, îsyanê Homê de kar menfeet şeref vînen. Ina ay ra însan yewbînan ra hesî keno. La eger ino îtîqad di merdiman de mewcud nêbo, merdim nêşkeno di îtaê Homê de dewam biko. Di îtaê Peyxamberê Homê de dewam biko, nêşkeno. Çira? Wexto zana îtaê Homê zerar û zîyano remeno û paşter erzeno. Ina ay ra gerek zaf bilem. Wa yo îmanê ke tu de bibo, temam însanan vajo Homay çin o, tu vanê wela. Temam însan vajo ewamirê Homê zerar zîyan o, gere tu vajî wellahî kar menfeet o. Temam însanan vajî Hezret Peyxamber nî, gere tu vajî Peyxamber. Yanî temam însanan vajî Hezret Muhammed Peyxamberê îns û cin nîyo, gere ti bawerî pê biyarî, bizan Hezret Muhammed peyxamberê îns û cin o. Axir, peyxamberê axirî zeman o, xatemel enbîya o. Heçî merdim û tabiî nêbo, merdim û tabiî Hezret Muhammed nîbo, Homay Teala ci ra hez nîkeno. Homay Teala gunanî ef nîkeno. Homay Teala daxilî cennet nîkeno. Kamo tabiî Hezret Muhammed bibo, Homay Teala ci ra hez keno. Homay Teala gunanî ef keno. Homay Teala daxilî cennet keno. Gerek merdim bizono. Saadet, selamet di îtaê Hezret Muhammed. Xilafî îtaê Peyxamberî, xilafî ewamirê Hezret Muhammed, însanan saadet, selamet nêvirazîyeno. Nê dinya, nê de axiret. Elel xusus merdimê ke mumin bo, vaj kelîmeyê şehadet biyaro, vajo eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resûlullah. Enê vajo, eger bawerî pê çinê bo, tabî Hezret Muhammed nîbo, mutleqa riswa beno, beno minafiq. Minafiqî jî en çî ki pîl o, ezabî, ezabî şeytana wetêr o. Yanî qatî bin de o zaf felaket o. Ina ay ra mumin wexto ino kelîmeyê şehadet ard, gere bizano xilafê têgêrayîş eger pê bawerî nêkiro, bi vatişî Hezret Muhammed temamî, beno minafiq. Wexto bi minafiq ezabî, ezabî Ezazîl şeytan îblîs ra wetêr. Ina ay ra gerek merdim hayê pê bibo, zaf bilebîyo, di îtaê Homê xwu de dewam bikiro, ezîz beno. Inê jî raşt o, elametî jî yo jî zê inka esta. Ino bes o. Çira? Merdim di îtaê Homê xwu de şêro, ço nişkeno zelîl bikiro. Ço nişkeno heqîr bikiro. Her musulman wexto wazeno zelîl nêbo, heqîr nêbo, wa di îtaê Homê xwu de raşt bo, sadiq bo. Di îtaê Peyxamberê xwu de raşt û sadiq bo. Bi xeyr bi Homê xwu, bi xeyr Peyxamberê xwu îtaê çoy nîkero. Heqeten eno xeyrî vatişî Homê temamî vatiş zurî. Xeyrî vatişî Hezret Muhammed temam vatiş zurî. Bi xeyrî rayê Homê, rayê Hezret Muhammed şerîetî yî ra rindêtir çin o, xilafî temam. Felaket, riswatîya. Merdiman beno felaket, resneno felaket. Ew rayêk merdiman resneno saadet, selamet, dinya axiret, şerîetî Hezret Muhammed. Rayê Hezretî Muhammed. Yanî ay ra ez wazena şima di enî ray de dewam bikirî. Çira saadet selamet di enî ray de esto. Zobîn çin ya. New, lazim o ma rê, û ez şima rê vana daîma, hûna mîyan şima de bêrên, di eno apê meyrên, tikî şima mîyan de mêlîn esto, apê sistayî viraşto, apê amo, lakîn van pîranijan, wellahî gerekî eno şima de gere nîbîn. Heçî pîranij bo, gere enê şima nîbî. Wellahî zaf, zaf felaketêk pîl û zaf çi, qet çirê layîqî şerefî şima nîyo. Lê dîn xwu ra apê meyrên. Di îtîqad xwu de apê meyrên, çend ser sebir bikin, 6 ser mi rê sebir bikin. Ina ay ra vanê, eger vacî mi zur vejya, se kenî bikirin. Ina ay ra apê meyrên, sistayê xwu de mevirazên. Îtîrazan yewbîna mekirin. Qarişî dînî Homê mebin. Îtîrazan dînî Homê mekirin. Qarişî zikrî Homê mebin. Qarişî zikrî Homê mebin. Midaxile mekirin, zikrî Homê ra xwu mekirin. Şima kam zikrî Homê ra xwu bikirin, wellahî saadet çin şima ebedîyen rehmetî Homê ra mehrûm. Allah, Allah. Çi gurê şima bi zikrî Homê kerd? Qarişî camîya mebin. Camî cê îbadet, cê zikr, cê limaj û cê zikr. Kam xwu rê camê çi ken, qariş mebin. Homê ra bitersê, ez bi xwu nîşkena yew ra vajî ti çira vanî, ti çira qêrên, nêtersena? Mi rê çi lazim? Mi çoy rê nêvato biqêr. Lakîn ez çoy ra nêvana meqêr. Mi çoy nêva îla gere ti her wext zikir bikî, lakîn wa kam biko, ez nêvana mekirên. Çira felaket o. Gere me midaxileyê Homê Teala, ezamet, qudret Homê zaf pîl o. Ina ay ra nezanî mek. Qêrenî, vengî mi tu rê çi lazim qêreno? Nêka venda Homê xwu da, venda ti nêdano. Ina zaf çî est. Zaf çî est, şar qêreno, ti çira heyran a nêvanî. Şar zirreno, qêreno, her çî keno. Ti ay midaxile nêkê, çi gurê ti bi camî koto, ti midaxilê zikrê Homê kenî, midaxilê dînê Homê kenî? Çi tu rê lazim? Eger ti vanî, eger ti vanî eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah, tu rê çi lazim? Çira? Merdim o yew ra hez biko, kam bahsî biko, nameyê vajî weşî merdiman yeno. Ina wext ti Homê ra ke hez bikirî, kam venda Homê bido, gerek weşî tu bêro, tu pê şa bibî. Ina lakin wext tu pê aciz bî, qelbî tu pê deja, felaket û zulmet yeno. Kufr şîqaq yeno qelbî merdiman, se bay merdim xwu nêxelesneno. Wellahî çirêk merdim û mixalifî Homê pîyamer şî, wellahî çirê aziz nîbû, mi nîdû. Nîbeno. Wellahî kam nîtayê Homê di pîyamerê Homê di çû, ma ay zelîl nîdû, heqîr nîdû. Ina ay ra dewamê, ma dewam bikir. Wa rindî ma rê virazîyo. Ez nê mesela yo qêre, ez nêşkena biqêrî, mi rê çi lazim, nêşkena biqêrî. Xwu erzeno we, ez nêşkena. Lakîn wext ez nêqêra, ti çira qêrên? Ez çi wext keyf yo la se ke. Xwu erzeno we, sarê xwu têşanan se ke, mi rê çi lazim? Ez nêşkena. Wext nêşke çik nîyo. Wele merkê mi jî kerdê. Ez nêşkena. Ina ay ra wextê çî ki men nêşke, men nêki ge men xwu nêkir. Yanî Îslamîyet ra gere men xwu nêkir. Zaf çî estî ma vînên, ma eşnawên, ma sek, ma qarişê ay çîyan nêbenî. Ena yo çî ke ma misilmanî bibo, heqî û selahîyetî mi tede çinî bo, ayna mekirên. Qabê ayî yewbînan ra xwu mekirên. Tikê şima qabê Homê, Tabî misilmanî zojî yobînan ra xwu kên, xeybetî yobînan kên. Eno zaf çîk pîs o. Eno yo çîk, melhenet şeytan o. Bi enê buxz edawet mabên misilmanan virazeno. Kîn virazeno. Yobînan ra buxz edawet virazeno. Qelbî yin şikneno yobînan ra, çi bi ay eşkeno tafrîq virazo. Dişminatî edawet virazo. Nîbo ti qabî Homê yoy ra xwu bikir. Qabî îbadet Homê yoy ra xwu bikir. Felaket o. Çira? Hezretî Elî bi xwu vano. Vano heskerdişî Homê saadet selamet o. Çira Peyxamber vatî, "Ente me'a men ehbebte." Ti kam ra hes bikirî, mêlî kam bikirî, xeyret kam bay, ti ambaz î. Eno merdim 1000 merdim ra hes bikirû qabê Homê. Mêlî xeyretî 1000 merdim bancû, cinî tay o. Lakîn yo misilmanêkî ra yo qabê Homê yo ra buxz bikirû, eno ci rî bes o. Ina ay ra menge misilmanan ra qabê Homê nîbû ti yoy ra xwu bikir. Eger ti qabê Homê, qabê misilmanî yê ti ci ra xwu kerd, hinî bizan cê ti di cennet di çin o. Çira? Homay Teala duşminî dostî xwu, duşminî xwu zon. Dostî dostî xwu, dostî xwu zon. Ina ay ra, çi zana, ina ay ge merdim qarişî gureyê Homê û qarişî misilmanî çoy nîbû, bi heseb eger ehlî sunnet wel cemaet bû. Ma ehlî sunnet wel cemaetî. Heçî terîqê Palewî de çîk û xîlafî, xîlafê Homê, peyxamberê Homê ma ay çîyan nîvon. Heçî ku ma çî ku ma vonî faydê ma tede esto, o ay ra ma vanî, ina ay ra şima bi eqlî xwu, bi eqlî tikî duşminanî ma, ino ray ma de îtiraz mekerê. Mevajên, rindî a ê ma. Ino duşminî ma est. Duşminî ma ayê ki ez vanî ma malleyî, ma şêxî, ma ehlê terîq aynan î. Ma nika ez şiya ti rê ço îxbarî mi nêkerd. Lakîn ayê duşminî ki vanî ma malleyî, ma şêxî aynan îxbarî mi kerd. Çira? Ehlî nîye ew lizum nêkeno. Yanî meqsed ez ay vana, yanî heçî ki îtaê Homê, peyxamberê Homê di şêro, duşminatî ma di nîkeno. Ma jî duşminatî ço nîkenî. Di rayê xwu di şinî. Ino tikî estî yanî. Vano ez malla ha, vano şêx a, ina tu rê vano, ino şima, ino çî ku ino înan şima kenî, raşt nîyo, xelet o. Înan mekirê. Heçî çî ku xelet bo, raşt nîbo, şima nîvano. Ew webalê şima nîkena xwu min. Ma çî ku zêj nîkerdo. Ma çî ku pî xwu ra, kalîk xwu ra ma dû ma ay vanî, ma çî kitab di dû ma ay vanî, di ino terîq xwu di ma dewam kenî. Ino nîbo yo şima bixapîno. Vajî ez malla, mi jî wendo. Malletî tu turî, wendişî tu turî. Mallê ma, ma jî wendo, ma malletîyê xwu bi wendişî xwu ma emel kên. O şima jî bi wendişî xwu kenî, se kenî bikirên. Ma zê vatişî şima tênêgêrên, vatişî şima mixalifî vatişî Homê, peyxamberê Homê yo. Ina ay ra bizanê şima ehlê delaletî, ma tabiî şima û tabi vatişî şima nêbê. Yanî kên, wazên. Ina ay ra enê dewam bikên yo. Yo jî qarişî dîn mebe. Elmî wext çin o, tu rê lazim nîyo. Wext çîk tu nişka bikir, mene mekir. Tu nişka xwu di biyarî ca, yo xwu di arca xwu mek, boz mek. Çira musulmanî ra xwu mek, eger merdim, yo merdim ya qabî musulmanî yî, qabî limajî yî, qabî zikrî yî, qabî îtaê merdim ci ra xwu biku, merdim hinî rî cennetî vînen. Ina ay ra mi rî çi lazim? Merdim gerekî qabî Homê yo rî duşminatî bikiro, kam qabî Homê yo rî duşminatî bikiro, aw merdim jî layîqî duşminatî bo, merdim pê şino cennet. Yo merdimêk qabî Homê merdiman boz bikiro, merdim qabî Homê yi ra boz bikiro, merdim şino cennet. Çira? Homay Teala dostî xwu, duşminî xwu hezê yobîna nêgeno. Allah. Yo cayê de nîyano yo cayê. Yanî bi xwu jî van, la yestewî eshabun nari ve eshabul cennet. Ayê şinî cehennem, ayê şinî cennet. Hezê yobînan nî, Homay Teala yin hezê yobînan nîgeno. Eshabul cennetî humul faizun. Ayê şinî cennet, ehlî seadet her yinî. Yina wetîr ehlî seadet çin o. Aw şino cehennem, ehlî felaket yi ra wetîr felaket çin o. Ina ay ra merdim û duşminatî bi dostî Homê de bikiro, xwu cehennem de vîneno. Merdim dostayî bi dostî Homê de bikiro, xwu de cennet de vîneno. Ino peyamber vato, Quran vano, ayet zaf î. Ina ay ra wa bi ena sebeb wa dilmenayî nîku ma mîyan. Bi ena wezîyet ma yobînana xwu nîk. O gerekî ew merdim jî em bile bîyo rîyî ra yoy ray Homê ra wa nîvecî. Mesela tikî wezîyet esto, eger yoy weş nîyame, gere merdim sarî nêdo ser, ino belkî ino rî merdimana wa dîn xwu ra nîvejîyo, îtîqadê xwu ra nîvejîyo, wa nîku boz edawet. Heta merdimana yeno, gerek merdim şarî hêtî Homê ra biyaro. Hêtî dostayê Homê ra biyaro, wa nîbo sebeb merdim Homê rê duşminan virazo. Peyamberê Homê rê gere merdim duşminan nîvirazo. Heta merdiman ra yeno. Heta merdim qedîneno, Homê rê dostan virazo, peyamberê Homê rê dostan virazo. Wa duşminan nîvirazo. Wa qala weş vajo. Nesîhetî rind bikiro. Yo merdimî ke qalê merdiman ra weş nîyame, hez nîke, gerekî merdim nîvajo. Lakîn men tikî merdim êsî mubelixî zê min ez, wesfê min o. Ha ci weş bêro ha nêro. Wesfê xwu kena. O zana bikirî. Ino tikî bîn, belkî ti nêzan bikirî. Wezîfê tu, tu nefsî xwu îtaê Homê di da, îtaê peyamberê Homê di bidî dewam kerdiş wezîfê tu. Xwu di îtaê Homê, peyamberê Homê di bidî dewam kerdiş, xwu îsyanî Homê, peyamberê Homê ra bidî muhafize kerdiş wezîfê tu o. Ger ti ene di şî, ti resên seadet selamet. Lakin merdim gerek Homê ra dostan virazo. Rindî ray rind, rindî vaco, Îslamîyet rind o. Faydê Îslamîyet, menfeetî Îslamîyet merdim vaco. Faydê xêran, faydê îbadet merdim vaco. Heçîk çîk zano, bi rindî vaco. Zerarî zî yanî kufr, şîqaq, nîfaq gere merdim vaco. Tikî gunê estî zerarî zî yanî gere merdim vaco. Ene tikî merdim estî şar benî delalet gere merdim ci ra vaco. Tu zan in merdim ehlî delalet o. Dima meşo. Banê tu şinî delalet çira? Ehlî delal. Eno merdim, ene vano vajo xêr û sab. De enê de dewam bikirên. Yanî meqsedî mi o, şima ino çî merkez o, wa her kes şima ra misilmanî bonder bibo. Dostayê Homê bonder bibo, wa fekî şima ra vejîyo. Wa fek şima ra îtaê Homê, îtaê Peyxamberî Homê. Her kesî dawetî îtaê Homê, îtaê Peyxamberî Homê bikirên. Xeybetî dîn mekirên. Bira, şima pîranij î, şeref şima est. Enê xwu rê muhafize bikirên û her kes şima ra misilmanî bonder bibo. Wa îtaê Homê, îtaê Peyxamberî Homê bonder bibo. Enê vajên. Xeybetî misilmanan mekirên. Xeybetî fasiqan bikirên, beno. Lakîn xeybetî misilmanan mekirên. Di eleyê misilmanî di qal mekirên. Mevajên. Felaket o. Çî ku belkî eqlê tu nîyano, wextê eqlê tu nîyard, mudaxile mek. Çiqa mend? Çî ki bedirnên, bedir. Enê çar çîyê zî her wext vana, an jî vana. Xwu de biyarên ca. Ez îbn Abdusselam, Şeyhul Îslam, rahmetullahi aleyh vono. Min Homê Teala di çar çîyan de tecrube kerd. Lakîn mi dî Homê Teala sozê xwu ard ca, wadê xwu ard ca, mi dî û ez vana şima jî xwu de biyarên ca, mutleqa şima benî layîqî nîmetî ino çar emelan. Vano, "Ve men la ya'budu ve la yuhibbu ğeyrallah." Kam xeyrê Homê îbadet nîkiro, xeyrê Homê ra hez nîkiro. Eminallah min maasîhî ve azabî. Kamo xeyrê Homê ra îbadet nîkiro, xeyrê Homê ra hez nîkiro. Homay Teala ino merdim gunan ra, ezabê xwu ra emîn keno. Yanî gunan ra mene dano kerdiş. Îtaayê xwu ci rê îhsan keno. Hesenatan ci rê îhsan keno. Ew hesenat, ew îbadet beno sebebî kefaretî guneyî, Homay Teala ezabê xwu ra emîn keno. Ino rind o. Yo jî vano, "Ve men hafeze hududallah, hafezallah hududehu minen nas." Kam hududê Homê Teala, heq û huqûq Homê Teala muhafize biko, tecawuz nêko. Yanî hududê Homê nêvîr, tecawuzê hudud nêko. Homay Teala temam heq huqûqî yê muhafize dano kerdiş. Heqî yê dono, huqûqî muhafize keno. Ma rê eno lazim o. Ma eger heq huqûq Homê Teala xwu de muhafize bidî kerdiş, Homay Teala temam heq huqûqî ma dan muhafize kerdiş, dono ma. Bi enê ra wet ray çin o. Ina ma rê lazim o. Gerek ma heq û huqûq Homê riayet bikirî, heq û huqûq Homê. Tecawuzê heq û huqûq Homê ma nîk. Wextê ma di enê de sadiq bî, Homay Teala temamê heq û huqûqî ma dono ma û muhafize ken. Ino bêrê pîranijan, ino heq û huqûq Homê muhafize bikirên. Wa Homay Teala heq û huqûqî şima muhafize bido kerdiş, şima jî bikiro delîl, bikiro nimûne. Vanê merdim heq huqûq Homê muhafize biko, Homay Teala heq huqûqî muhafize keno. Wa şar vajo, bêrê ona mi xebere mi bikin, se min lîya. Nê, nê, şima temam nêken, şima wext şinî tever, şima wext şinî tever, tikî êsî, şima de êsî. Nê, nê, menim, mi ay qalan şima eşnawit. Êst, êst. Ena bêrê ay bitereknê, ay qalanê xwu bitereknê. Ha, bitereknê, bitereknê wa Homay Teala bikir. Enka wa çew şima ra nîvîr, wa çew vêrnê şima de îtaê Homê, peyamê Homê de wa çew çin o. Çira wextê şima ke çew vêrnê şima de çin bi. Wa ancî çew vêrnê şima çin o. Şima vêrnê her kes de bî, îtaê Homê, peyamê Homê. Ha, pênê çoy memênê, memanên. Va vêrnê her çoy, her kes de bî. Çira en yo şerefê sade Homay do şima wa dewam bikir. Çirê di îtaê Homê, peyamberê Homê de vêrnê her kes de bên. Pênê çoy de memanên. Sêr mekirên. Temaşa mekirên. Bikurên, bikoyên mîyan. Allah! Allah! Yo jî vano. Men xedeme ve nesere dîne, kam dînî yî xizmet bikir. Kam nusret bir dînî, neserehullahu fid dunya vel ahire. Homay Teala di dinya axiret nusret dano ci. Xalibiyet dano ci. Hazreti Ömer radıyallahu teala anh ordî xwu wextî şawit, hukûmetî Îran ser, Kisra ser teftîş kerd, 10,000 mewcûdî bi. Yi ra yo xutbeyê esto, vano, ez şima şawena vernê yo hukûmetê ki 5 milyon eskerî muselleh est. 5 milyon muselleh eskerî est. Di her çî de her temam o, tecîzatî. Şima tayêk sîlahê şima çin o, şima 10,000. Sîlah çin o, ez ew muqabilê ay sîlahan, sîlahê ma çin o. Ez bidî şima. Ew quwetên muqabilî de yin de herb biko, ew quwet çin o ez bidî şima. Lakin ez yo sîlahêk dana şima. Ez yo quwetêk dana şima. Ino quwet, ino sîlah keno çinî, in quwet keno çinî, beno xalib, beno fatih. Ino sîlah çi yo? Teqwa û tersê Homê. Eger şima Homê ra bitersî, ino sîlah, ino quwet vênê şima nîmaneno. Şima mexlub kenî, xalib benî, benî fatihê Îran, benî fatihê hukûmetî Kisra. Ino sîlahê min ew, mi şima rê yew qumandanêk tayîn kerd, ew qumandan nêku zaf herb zano. Duayê qebul o. Çira di Uhud de peyamber ci rê dua kerdo, Sa'd ibn Weqqas. Vat ya Reb, tu tîrî Sa'd îsabetî hedef bikirî. Ya Rebbî, tu duayê Sa'd qebul bikirî. Mi ardi kerdo qumandanê şima, mecbur bibo şima rê dua biko, Homa nusret bido şima. Hina ay ra bi eno 10,000 quwetî bi fatih temam dinya. Di mîyan 10 serran de. Ino ay ra vano, men xedeme ve nesere dîn, kam dînî xizmet biko, nusret bido dînî, Homay Teala neserehullahu fid dunya. Homay Teala nusret dinya de dano ci, di axiret dano ci. Senî nusret da Hezret Ömer, hem dinya de da ci, hem axiret da ci. Ve men la yexafu xeyrallah. Kam xeyrê Homê ra nêterso, eminallah min xewfi xeyr. Homay Teala tersê xeyrê xo qelbî ra erzeno. Ew merdum xeyrê Homê ra çoy ra nêterseno û tersê xeyrê Homê nîyeno qelbî. Homay Teala qelbî muhafeze keno. Daîma cesur maneno. Ina ay ra mesela Homay Teala yo musulmanêk muqabilî 20 kafiran de. qebul keno, yo merdim 20 kavirana biremo gunekar beno. Çira? Nusret Homê est. Tersê xeyrê Homê qelbî di çin o, eşkeno. Ne o merdim o ino çar emelan xwu di biyar ca rehet beno. Însan zaf ezîyet vîneno, tersê Homê ra zaf ezîyet vînenî. Heta tersê xeyrê Homê ra kê xwu di nêvinen, ranêkon, nêftan rakon. Çira van mi kişeno, malê mi beno, mi en keno. Xiyal virazeno, honî herimêno. Honî nîyeno. Ci rê beno ezab. Halbukî xeyrê Homê merdiman xirabî nişkey bikir. Nişkeno rindî, tu menê tu rindî ra bikir. Nişkeno yo xirabî ki bêr, biyaro vernî tu bê emrî Homê, bê rizayê Homê. Yanî ay ra merdim o xeyrê Homê ra nêterso, rehetî, selametî vîneno û her kes yî ra terseno. Ya Rabbî, ti ma ruşd û selah bidi ma. Amîn. Aql û selîm bidi ma. Amîn. Ya Rabbî, xizmetî dînî xwu, nusretî dîn xwu bidi ma. Amîn. Ya Rabbî, ma enê zaf ti ra wazen. Amîn. Ki ma tu rî xizmet bikir. Amîn. Ma dînî tu rî xizmet bikir. Amîn. Ma nusret bidî dînî tu. Amîn. Ma nusret bidî şerîet peyamberî tu. Amîn. Ya Rabbî, tu enî ma nesîb bik. Amîn. Ma muweffeq bik dîn xwu. Lillahil Fatiha. Qebzî ruhî în keno, pîya ilmî şinî. Ina badê ay aliman merdimî cahil manenî, cehalet maneno, alim nêmanenî. Ina cahil benî alim. Cahil benî alim. Ina şar şino, ay cahilan ra çi perseno? Yî jî bi reyê xwu, bi eqlê xwu fetwa danê. Û aw fetwayên bi fetwayê Homê, peyamberê Homê nîyo, ilmê yin çin o, bi keyf û reyê xwu vanê. Ino şar jî benê delalet, xwu jî benê delalet. Ino ay ra van axir zeman de alim tay manenê, alim benê qit. Cahil, alimî cahil zaf benî, zaf. Ine benî malla, o cahil o çîk nêwendo. Her kes ci rê vano malla, o jî vano ez malla. Her kes şino çî tira perseno, o jî hê nêzano, eqlê xwu ra vano. Ino helal o, ino heram o, ino vato, ina vato, çi vaj vano şino. Ina aw vatişî, muxalifî vatişî Homê, peyamberê Homê yo. Xwu jî beno delalet, ayê ki ci ra fetwa persen, yi dima şino, wi jî şino delalet. Ina ay ra her kes ra çiya mepersê van. Heta tu yeqînî tu nêvirazî ino alim û bi ilmê xwu emel keno. Wexto tu inê nêzanê, ilmî nêzanê û emelî çin o, çik tira mepers. Çira o vanê nezanî fetwa dano tu, rayê nezanî bi tu mojneno, tu jî di aw rayê nezanî di şinî, şinî hîlak. Inay ra emek, dîqet bik. Aw ti zanî, peyamber vano, bi xwu zano, ilmî esto, bi ilmê Homê Teala alim o, bi ilmî şerîet alim o, ay ra pers. Merdim ilmî şerîet de alim nîyo, bi ilmê Homê alim nîyo, bi ilmî dinya, bi ilmî musîbet felaketan bikiro, alim nîyo. Zê şî Mekke tikî mele şî bi persê yo zabitêk. Emel kerdî, alima ra nêpersê. O yo zabit fitwa da yuzbaşî ki fitwa dayîn, bi fitwayê yuzbaşî emel kerd û xelet û nişî alima ra nêpersê. Ehmeqî. Ehmeqî. Xelet. Inay ra gerek merdim di dînî xwu de gere zana bo. Rind bander bibo, men çend yo, çend aşm, çend serrî de merdim dînî xwu beno zanayê dînî xwu. Her çi zano gere men dîqet bikiro. Gerek merdim limaj rind bizano. Zaf dîqet bikiro, limajî raşt bo. Limaj bi çi raşt beno? Heçî çî ku limaj pê sehîh o, pê raşt beno, ew çîyan gere men bander bibo, xwu de biyaro ca. Enka yew çîk nuqsanî Fatihe de est. Fatihê xwu raşt bikirê. Ettehîyatê xwu raşt bikirê. Mi di teypan de vato, Fatihe wendo, maneyê yin kerdo, faydeyê yin vato, ettehîyat şima rê vato, ina ayna rind yewbînan ra vajên, cinîyanê xwu rê vajên, wa cinî tutanê xwu rê vajo, kênanê xwu rê vajo. Goşdarî yewbînan bikirên, xelet mewanên. Çira wextê şi merdim xelet nimaj kerd, xeyrî beno tay. Ina wextê xeyrî bi tay, men nişkeno dewamê îtaê Homê, pêxemberê Homê bikir. Ina ay ra di emel estê şima ji vana. Ino raşt, eger şima nimajêkî raşt û sehîh bikirî daîmî, eger zekatî xwu bê hîleyî şer bi temamî şima wextî bidî, şima mutleqa şinî cennet. Çira? Merdim ino di emel tede bo, muminêkî heq o. Ew cennet cê muminî heq o. Merdim û muminî heq o, cê cennet o. Çira? Ci rê derece est, Homê est. Ci rê efî gunan est. Ci rê rizqêkî helal, pak, dinya de axret est. Inê wir di emelan xwu de bîrê. Kam ino wir di emel bikiro, gunan jî bikiro, gunana zewq nîkeno. Kê vî bi gunan nîyeno. Eger bikiro jî, derhal pîşman beno, zerrê qelbîyeno. Perêkê mi nîkerdê çira? Merdim û limaj bikiro, zekat biro, qelbî gunan ra hez nîkeno. Cesedî gunan ra bêemrê Homê ra hez nîkeno. Ina ay ra zaf çî ki rind o, ina wir di emelan bikirê şima xelisîn. Şima şinî cennet, limajî xwu rind bi temamî eda bikirên, nimajî şima rind o, inka yew nuqsanî ki esto, ettehîyatî şima tikî çend yan de nuqsan est, ez anîyena ha cinî ha camêrd. Inê yewbînan ra raşt bikên, wa tutanê xwu rind banderî Fatihe bikirên. Tu tikî merdim esto bi xwu xelet Fatihe waneno. Ino şino yoy bîn xelet bander keno. Ino wexto merdim xelet bander bi, hinî nêşkeno raşt bikiro. Wexto va elhemtu, tu hezar rê vajî û vano elhemtu. Ha tu vaj elhemtu nîyo, en'emtu ya. Tu çiqa vanî şino misteqîne vano, ezber keno. Ina ew tut ew am ezber bir zanî hin şike. Ha tu va lîya misteqîne nîyo, musteqîme. Ina ay ra gerekî dîqet bikiro ew merdim raşt bander bibo, banê tutanê cinîyê xwu, kênanê xwu, lajê xwu gere bander bikiro. Inê dîqet bikirin, şima ino, limaj şima jî wa Fatihê şima raşt bo, ettehîyatê şima, nuqsanê şima ino mendo. Nimaj rind kenê, rukû, secdê şima temam o. Ha, ina yo ettehîyat. Ina ay ra raşt bikirin. Mesela, ettehîyatu salawatu tayyibatu lillah. Esselamu aleyke eyyuhen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Allahümme Allahumme salli ala seyyidina Muhammedin abdike ve resulike nebiyyil ümmiyyi. Ina ettehiyatî ewwel a. Ettehiyatî peynî ve ala alî ve eshabî ve ezvacî ve zurriyatî kema salleyte ala seyyidina İbrahîme ve ala alî seyyidina İbrahîme fil alemîne inneke hamîdun mecîd. Ino val ma jî pê sehîh beno. Ma va wextî tu va esselamu aleyke, Peyxamber biyar xu vîr va selamê Homê tu ser o. Ve ala, esselamu aleyke, selamê Homê, rehmetê Homê tu ser o. Ve rahmetullahi ve berekatuhu. Rehmetê Homê, bereketê Homê tu ser bo. Esselamu aleyna, selamê Homê Teala min û cinîyê min û tutanê mi ser bo. Ve ala ibadillahi salihin, çiqa ibadî salih estî, selamê Homê Teala yin ser bo. Eşhedü en la ilahe illallah. Ez zana vana, bi xeyrê Homê Teala mabud bil heq çin îlla Homê Teala. Ve eşhedü, ez zana vana, enne Muhammeden Resulullah. Hezret Muhammed peyxamberê Homê, Resul Homê. Allahumme salli ala seyyidina Muhammedin. Ya Rabbi, rehmetî xu, îhsanatî xu Hezret Muhammed ser bik. Abdike, abdî tu, ve resulike, resulî tu, nebiyyil ümmî, nebî ümmî yo, nêwendo, ümmî yo. Inê ettehiyat ewwil o. Mesela tu wextî Fatihe jî wanên, Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdines-sıratal müstakim. Sıratallezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin. Wextê wirdey nimaj, Euzu billahi mineşşeytanirracim. Tu wextê tekbîr ard, Subhaneke. Dua îstiftah wanenî, vanê, vanê, Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ez hifzî xu kena bi Homê Teala şerrê şeytanê recîm ra. Elhamdülillah, çiqa hemd û sena esto pêr qabê Homê Teala û qabê ê Allah û bi xeyrê Homê Teala çîk çin û merdiman rindî bik, çiqa nîmet êsî pêr ê yî, çira Homê Teala xaliqê temamê nîmetan. Rabbil alemîn, Homê Teala Rabbî min û Rabbî temamê alemînan o. Çiqa alem êsî Homê Teala Rabbî pêrin. Er-Rehman, rehmetê Homê Teala, lutf û keremî her kesî esto di ino dinya de. Er-Rehîm, rehmetê Homê Teala. Er-Rehîm, rehmetê Homê Teala, lutf û keremî di axiret de qabê mutîan. Yanî Homay Teala Rehmanê dinya û Rehîmê axiret. Merdim gerek biyaro xu vîr, êro Homay Teala Rehman o, her kesî rehmetî esto, lutfî esto, keremî esto. Lakin siba di mehşer de, di qiyamet de lutf û rehmet û bereketî qabî mutîan o. Ay mutî nînî, nî, yinî qehr, xezeb, rezîl, riswatî, ezabê elîm esto. Yanî ey hakim qaharê rojê qiyamet. İyyâke na'budu. Ma her tu rê îbadet kenî. Ve iyyâke nesta'în. Ma her tu ra yardim wazenî. اهدنا الصراط المستقيم. Îmanî kamil, emelî salih, sıratil musteqîm ma rê îhsan bik. Bid ma. صراط الذين أنعمت عليهم. Ew îmanî kamil, emelî salih, rayê hîdayetî Heq tu senî bi lutf û keremî xwu eshabê Hezretî Muhammedî îhsan kerdo, ya Rebbî bi lutf û rehmetî xwu, bereketî xwu ma rê jî îhsan bik. غير المغضوب عليهم. Ya Rebbî ayê musteheqê qehr û xezebî tu bî. Ya Rebbî tu hifz ma bik yin ra. Ma mek mîyan yin, xeyrî yin. Ma bik xeyrî yin. ولا الضالين, ay şî delalet, limaj û îbadet û xêr û xêratî yin meqbul nîyo. Ew xêr û xêra îbadetî yin, yin ezabê tu ra nêxelesna ya tu ma mek hezê yin. Ma mek mîyan yin. Ma bik xeyrê yin. Yanî nima îmanî ma, emelî ma, nima xêr xêratî ma qebul bik. Hifz ma bik delalet ra, kufr, şîqaq, nîfaq ra. Amîn ya Rebbî. Amîn ya Rebbî, ino duayê ma qebul bik. Ma ezabê xwu ra emîn bik. Amîn. Zon gerekî Fatihê xwu dîqet bikiro, maneyî jî bonder bibo. Bi Homey rê qal keno, munacat keno, Homay Teala goşdarê îbadetî wendişî keno, goşdarê îbadetî keno. Zon û vengî merdiman şino ci, merdiman vîneno, bi qelbî merdiman zano. Ina ay ra Fatihe de 10 emel estî. Pancê Homey, pancê may. Ay Homê Teala ra çi yo? Hemd o Homê Teala. Rabbil Alemîn o. Rehman o, Rehîm o. Maliki Yewmiddîn o. Enê. Ne ay ma jî, İyyâke na'budu, ma tu rê îbadet kirî. Ma tu ra yardim wazenî. Bi di, sıratil musteqîm ma rê îhsan bik. Bi hîrê, ew ray heq, ray hîdayet ti senî Hezretî Muhammedî îhsan kerdo, ay ma rê îhsan bik. Hifz ma bik ehlî xezeb ra, bi çar, hifz ma bik ehlî delalet ra, bi panc. Yanî gerekî ti wext limaj kenî, bêro qelbê tu, ya Rebbî, ez tu rê îbadet kena, ez tu ra yardim wazena, îmanî kamil, emelî salih, ray hîdayet bidi min, tu hifzî mi bikirî xezebî xwu ra, tu hifzî mi bikî ehlî delalet ra, û ew nîmet tu senî eshabê Hezretî Muhammed îhsan kero, mi rê jî îhsan bik. Lillahil Fatiha.